just for the hangama and you beautiful folks, I think we'll start with what you know us best Yes, for. How does that work? हो जाए. Wonderful. बस ये ध्यान रखिएगा कि हंगामा होता रहे. चाहा तुझे है जहां से भी ज्यादा, तू ही मेरा प्यार गोरी, तू ही मेरा प्यार. ये बैंड फॉर्म कैसे हुआ? अरे मम्मी. अरे मम्मी. Once upon a time, there was a singer. Once upon a time in Mumbai. And that singer was looking for backing singers. And that's how Karan decided to make the band. And Jintu came in as a backing singer. We rejected him for the first time. This is the story of Sharon. यहाँ लड़कों के बॉयज ट्रिप नहीं बनते हैं. आपको छोड़कर 4 लड़के चाहिए थे. आप लोग ने बैंड बना लिया और फिर नाम भी बैंड ऑफ बॉयज रख लिया. हमने इसके लिए कम से कम 1 हफ्ते के लिए ब्रेनस्टॉर्मिंग की थी. अच्छा. बहुत सारे नाम हमने सोचे थे कि ऐसे होंगे वैसे होंगे. फिर जब कुछ नहीं सूझा तो बैंड ऑफ बॉयज रख दिया. तो मतलब because we knew one day when we are old and we are very very old, we still have a young. Guys, we heard Gori and you all started with this beautiful track. Can we relive one more track from? ये बात करना बंद करो. कुछ रुकता ही नहीं है. सवाल पूछोगे सबके सब जवाब देने में उतारू हो जाते हैं. गाना ही गा लो. मेरी नींद उड़ गई है, मेरा चैन खो गया है, तेरे प्यार में मेरी जान ये क्या हो गया है. ओ यारा आजा मेरी बाहों में आ. Now the big question is कि ये जो गैप पड़ा, क्या कर रहे थे आप लोग? Sudhanshu, I want to ask you this. I want to start with you. Is it true that you quit Anupama so that you can get back with Band of Boys? Yeah. ये नहीं बोल रहा है. उतना इंटेलिजेंस नहीं है अभी तक. Guys, please be serious. This is a very serious interview. This was the best joke of this. Hi, I'm Karan Oberoi. Hi, I'm Sudhanshu Pandey. I'm Chintu. I'm Sharon Varghese and you're watching Bollywood Hangama With a band of boys. लाइफ भी क्या खूबसूरत थी जब 90s का ज़माना था, क्योंकि म्यूज़िक हमारे आस पास रहता था. आज मुझे बहुत खुशी हो रही है क्योंकि हमारे साथ जुड़ रहे हैं एक ऐसा बैंड दैट रॉक्ड द 90s एंड विद देयर रीयूनियन दे आर हियर ऑन बॉलीवुड हंगामा. Please welcome a band of boys. Woo! Thank you very much. Thank you. At the Hangama headquarters. And just for the hangama and you beautiful folks, I think we'll start with what you know us best Yes, for. How does that work? हो जाए. Wonderful. बस ये ध्यान रखिएगा कि हंगामा होता रहे. चाहा तुझे है जहां से भी ज्यादा, तू ही मेरा प्यार गोरी, तू ही मेरा प्यार. पालो तुझे तो पालो जग सारा, तू ही मेरा प्यार गोरी, तू ही मेरा प्यार. तू ही मेरा प्यार गोरी, तू ही मेरा प्यार. हो याद है वो नदिया किनारे, बनिया भरन को आना, लहरों की हरकत पे गोरी, हल्के से वो घबराना, नाजुक पैरों का तेरे एकदम से फिसल जाना, मेरी बाहों में तेरा गिरना, धीरे से शर्माना. चाहा तुझे है जहां से भी ज्यादा, तू ही मेरा प्यार गोरी, तू ही मेरा प्यार. पालो तुझे तो पालो जग सारा, तू ही मेरा प्यार गोरी, तू ही मेरा प्यार. तू ही मेरा प्यार गोरी, तू ही मेरा प्यार. Thank you guys. so much. Thank you so much. Thank you. ये प्यार सालों साल रहा है. A band of boys with us. How amazing is this? Hi guys. Hello. And all you beautiful folks of Hangama, thank you so much support and love. And you guys are the music because of which we are here. We are so happy to see this reunion. लेकिन सबसे पहला सवाल मैं आपसे पूछना चाहूँगी. And let's go all the way back. ये band form कैसे हुआ?
अरे मम्मी अरे मम्मी, अरे मम्मी। मम्मी ने बहुत मना किया था, लेकिन फिर भी हम रुके नहीं. किसकी So मम्मी ने मना किया? I'll tell you. It's quite simple. Huh? Once upon a time, there was a singer, Once upon a time in Mumbai. and that singer was looking for backing singers. and that's how Karan decided to make the band, and Jintu came in as a backing singer. अच्छा, We rejected him for the first time. This is the story of Sharon. No, to be serious, my- there was this gentleman. Actually, it started way before that. Karan was basically looking for releasing his own album, and he went and met a gentleman called Vinod Nair, who was managing Leslie Lewis and Hariharan Saab. And he told him, "तेरे ऐसे 5 बंदे और ला दे." And he literally did, and he तो मिला नहीं, and then they got us. so he formed this, and he got all of us, Sudhanshu, and he are neighbors. Then he knew me from Movers and Shakers. We knew Chintu from the theatre circuit. Siddharth But to Haldipur, be we honest- knew him. So But just my story is a little different. I'll tell you. Wait. My Let story me is a just little wrap it up. different. Let me just wrap it up. No, don't wrap it up. Please My let me story wrap is it to up. be Please told. let me wrap it I up. was warned that मुझे So- बात करने नहीं मिलेगा. So he formed that, and we went through training. We started in 2000, and 2002 is when we came out. उसकी बीच की सब स्टोरियां ये बताएंगे. नहीं बीच की नहीं, मैं एक्चुअली बिगनिंग, बिकॉज आपने बिगनिंग पूछी थी तो मैं बिगनिंग पे जाता हूँ. It started in Nainital. एक अंधेरी रात में. स्टार्टेड हाँ, एक अंधेरी रात थी जब करण मेरे पास आया. बिजली कड़क रही थी, बाहर बारिश हो रही थी, बूंदाबांदी, TMI, हाँ. मूसलाधार बारिश हो रही थी. करण आया, बोला भाई गाना गाएगा. तो मैंने बोला कि तू जब बोल. तो बोला नहीं, क्या है कि मैं जिस बंदे के पास जा रहा था ना अपना सिंगल सोलो एल्बम रिलीज करने के लिए, उसके साथ बातचीत में ये आइडिया आया कि यार क्यों ना हम इंडिया का पहला बॉय बैंड बनाएं. तो उसने इनको बोला कि यार एक काम कर, ये आइडिया बहुत बढ़िया है, तू 4 लड़के और ढूंढ अपने साथ. अब वो इसने लड़के तो ढूंढने शुरू किए, ये भी सिंगर वो भी सिंगर, सिद्धार्थ भी सिंगर, चौथा एक्टर. ठीक है ना. ये एक्टर के पास आया, बोला ऐसा है. मैंने कहा तू पागल हो गया क्या यार. मैंने कहा गाना थोड़ी गाऊंगा मैं तो एक्टर हूं ना. बोला अरे तू, यू ट्रस्ट मी, हैव फेथ इन मी, तू अच्छा गाता है, तू बस हाँ बोल, तू चल एक बार ट्राई करने में कुछ अर्थ नहीं, चलते हैं. तो फिर हम लोग एक छोटे से एक बहुत ही नॉन ऑडिशन टाइप ऑडिशन में बुलाया गया, जहाँ पे लेस्ली लुइस और हरिहरन साहब हमारे सामने बैठे होते. हम लोग स्टेज पे एक एक करके हमको गड़बड़ कर रहे थे. हम लोग को I wanted to use another word, but वो allowed नहीं है on air, so but तो वो हम लोग को एक एक करके बुला रहे थे, यू नो. तो हम लोग एक एक करके गए और मुझे उन्होंने बोला हाँ गाओ. तो उन्होंने बोला गाओ, तो मुझे कुछ समझ में, क्योंकि उससे पहले ना तो मैं मतलब गाया नहीं था, मैं गाए था उससे पहले, बिल्कुल कुछ पता नहीं था मुझे. तो मुझे उन्होंने बोला गाओ, तो मैं घबरा गया. मुझे ना सिर्फ सुखिंदर सिंह का वो आलाप याद आया, ईद आई तेरा यार नहीं आया. वो देखो अभी ये बोल रहा था, इसको गा के सुनाना भी हाँ, चाहिए ताकि आपको पता correct, चले correct. कि क्या था why वो, जरा why. हमें बताइए. अभी गा दे, गा मुन्ना गा. ईद आई मेरा यार नहीं आया. तो ये जो था ये मेरा आलाप नहीं. See, the reason he's in the band was, like he said, actor था, so we needed somebody to act like they don't know what's going on. नहीं, वहां पे पहली बार मेरी हर तरह की जो कला थी मेरे अंदर की फेल हो चुकी थी. मुझे समझ में नहीं आया क्या हो रहा है. लेस्ली लुइस और हरिहरन मेरे सामने बैठे थे. कुछ दिनों पहले मैंने उनका म्यूजिक वीडियो किया था एज अ मॉडल, और उनके सामने मुझे खड़ा कर दिया, बेटा गाओ. और उसमें भी पहले हरी भाई ने बोला गाओ. तो जब उन्होंने बोला तो मैं घबरा गया. ऑनेस्टली मुझे सिर्फ यही आलाप याद आया, मैंने ये आलाप गाया और बोले बेटा आ जाओ. नहीं, बट उसके बाद टू गिव हिम, अभी ही इज बीइंग मॉडेस्टी ब्लेज, उन्होंने ये भी कहा इनकी आवाज सुनने के बाद दैट ही इज द वॉइस ऑफ द डेकेड. तभी मैं इनको कह रहा था कि वो गाना कंप्लीट करो, आप सुनेंगे तो आपको समझ में आएगा कि इट वाज अ सिंगर हु बिकम एन एक्टर, नॉट द अदर वे अराउंड. Of Actually- 1800s, हाँ, नहीं, बट मानना पड़ेगा, यहाँ लड़कों के बॉयज ट्रिप नहीं बनते हैं. आपको 5, आपको छोड़कर 4 लड़के चाहिए थे, आप लोग ने बैंड बना लिया और फिर नाम भी बैंड ऑफ बॉयज रख लिया. हमने इसके लिए कम से कम 1 हफ्ते के लिए ब्रेनस्टॉर्मिंग की थी. अच्छा. बहुत सारे नाम हमने सोचे थे कि ऐसे होंगे वैसे होंगे. फिर जब कुछ नहीं सूझा तो बैंड ऑफ बॉयज रख दिया. तो मतलब as because simple we knew one day when we are old and we are very very old,
You still have a young name. I want to understand this. तो आप लोग बैठे थे, एक बैंड चल रहा था, बोला एक मिनट, हम बॉयज हैं, बैंड चल रहा है. नहीं How नहीं about नहीं band of boys? नहीं नहीं मैं कह रहा हूँ ना. ये if you listen to the number of names that was suggested, it was really interesting. 4 squares and a dot, malevolence, और क्या क्या था? G string. G string. काफी अच्छे अच्छे interesting नाम्स आए थे. But to give Vinod Nair and all of us a little credit, when you search right now boy band India, band of boys, the SEO automatically comes to a band of boys. देखो, तो बहुत I mean clever तब थे, तो they हम were लोग very ये भी कह clever रहे थे enough. ये क्या नाम है यार? Band of boys. Or we were very non-creative. So it could be either. But it But worked. I think I have always felt that simplicity always works. Of course. एक simple नाम, you know, that's it. और कुछ नहीं चाहिए था. आज तक लोगों को याद है और उतनी ही अच्छी तरह से याद क्या है. what is your name? Also, you know, Simple नाम यहाँ पे also है. if you see मतलब बहुत लोग हम लोग को जैसे छोटे गांव में जाते हैं हाँ बैंड बॉयज very Band good. boys. बैंड्रा बॉयज ये सब बहुत कुछ हो चुका है. अच्छा You know, अच्छा, but ये you have सारी to- but it चीजें all- हैं. You have to give credit to Karan. He found 4 boys Exactly. and he was never into boys. For him, it was a difficult task, but he still did it. He achieved it. Guys, we heard Gori and you all started with this beautiful track. Can we relive one more track from? ये बात करना बंद करो, कुछ रुकते ही नहीं है. सवाल पूछो कि सबके सब जवाब देने में उतारू हो जाते हैं. गाना ही गा लो. This is the only way to shut them up. तुम बेटा ज्यादा बातें मत करो, सिर्फ गाओ. क्या हो गया है, ये क्या हो गया है, क्या हो गया बाहों में क्या हो गया है, क्या हो गया है? आजा मेरी बाहों में क्या हो गया, मेरी नींद उड़ गई है, मेरा चैन खो गया है, तेरे प्यार में मेरी जान ये क्या हो गया है, मेरी नींद उड़ गई है, मेरा चैन खो गया है, तेरे प्यार में मेरी जान ये क्या हो गया है, ओ यारा आजा मेरी बाहों में आ, ओ यारा आजा मेरी बाहों में आ, मेरी नींद उड़ गई है, मेरा चैन खो गया है, तेरे प्यार में मेरी जान ये क्या हो गया है, मेरी नींद उड़ गई है, मेरा चैन खो गया है, तेरे प्यार में मेरी जान ये क्या हो गया है, ये क्या हो गया है, ये क्या हो गया है, नन्ना नन्ना. We have 2 endings, right? So we didn't know which ending they're We'll going do to the go na-na-na. to. We'll We do the are all na-na-na. ending 1, it differently. 2, 3, 4. Na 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 na. That is one end. Second. Second end is 5, 6, 7, 8. मेरी नींद. हम लोग कंफ्यूज हो गए कि कौन सा लेना चाहिए. ये वो क्वेश्चन होता है ना कि आंसर एनी वन, आप दोनों ले लो. You Both are choose. correct. Both are correct. नहीं, but it's very interesting, you know, बॉय बैंड के नाम पे जब हम पहली बार हमने शुरुआत की थी तो सबको एक कंफ्यूजन हुआ था कि आप सब लोग सिंगर हैं. द आइडिया इज कि in a band which has 5 singers, what is beautiful is the 4 or 5 part harmony that you can do, or 4 part harmony you can do. तो सबके सब हम अलग ऑक्टेव्स में अलग सुरों में गा रहे हैं, but आपको सुन के सिर्फ एक ही चीज सुनाई देती है, which is the beautiful one, you know, unison of a voice, which is what is so unique about the band per se. अगर आप हमारे शोज में भी आएंगे तो हम कोई भी गाना, भले वो बॉलीवुड का हो या इंडी पॉप का गाना हो, अगर हम उसको उठाएंगे और हम 5 उसको इस तरह से जो प्रेजेंट करते हैं तो इट साउंड्स All डिफरेंट. 5 सो इट गिव्स textures are so very different. Or if there's a Textures are bass, there's a bass completely baritone, there's a tenor, there's an alto, there's everything, you know. So it's all of that. It feels like time just did not move. आप लोग को यहाँ देखकर वाकई में we are going back to your videos and वो एक वक्त ही कुछ अलग था. How much of an advantage was it for being an all boys, India's first all boys band back in the early 2000s? तैयार होने में कम टाइम लगता था. Do you know that we are still India's first and only boy band? It's been 23 years, guys. I think we should give a huge round of applause. For that. Tali maro.
That is one thing. The other Slight difference in the name is still Band of Boys, हाँ. but it could be Band of Boys, Band of Men, Band of Older Boys. But much more mature. and But what mature. is actually the advantage that you talked about was the fact that there was a very, very ready female audiences, and surprisingly, for the longest time, we had music that was catering to the men, to the boys, but there was nothing for the females, for the teenagers, teeny boppers. What is very refreshing for us is कि अभी हम किसी का हमसे सवाल पूछे कि दोबारा आने की जरूरत क्या है, आप क्या क्यों आए, रियूनियन क्यों हुआ? तो अभी भी जब हम कहीं कॉन्सर्ट करते हैं तो आई रियलाइज कि वो लोग जो हमारा गाना कुछ 20 साल पहले आया था और उनकी उम्र 21 साल है, वो हमारे गाने अगर वो सुन रहे तो द लेगेसी kind of prevailed, and our youngest audience at that time, female audiences, used to be 4, 5, 6, and they have, I mean, they were lapping it up because they were hearing it, whatever. So it just grew as a, you know, as a pop culture, and it's very gratifying for us. हमने कभी I just wanted to quickly share with you, हमारे घर पे डिनर कर रहे थे हम सब लोग और ऐसे डिसाइड किया कि गाना गाते हैं, and हमने वो गोरी गाया और we just put it up on my Insta and we shared it with amongst all of us. It hit some 4 or 5 million views, and there was some 100,000 shares and comments which said, "Where are you guys? We miss you." For an artist, the biggest currency in the world is that love that has carried us for 22 years with so much love and affection. I also feel that we got lucky with the whole unit in terms of 5 boys, obviously pretty okay looking, decent looking, अच्छा. you know, ये आपको कहना है? dressed up well. No, he's waiting, ये waiting. इन्हें No, कहना है? no. कितने No, लोगों ने अनुपमा We को need देखा? some crowd reaction to this. I'm He's saying saying he's okay looking. Do you agree with that? Okay looking I'm Or do you- saying okay, oh, decent looking, Not okay, worse than okay. That's why they Okay. don't agree. and dressed up well, danced pretty okay, and sang pretty okay. So a combination. I'm just being modest, but I'm just saying. ये हुआ an ad that We just- okay sabun. Just basically the whole as a unit. हाँ. I think we all worked really well because, and then on top of that, we had Leslie Lewis who produced the music, right? The kind of sound he created, Yeah. I think it must have been like a, you know, जैसे कहते हैं ना, भगवान ने आपके लिए पूरी जुगत लगा के रखी हुई थी कि 5 लड़के आएंगे, ऐसा ऐसा करेंगे, वो डांस भी कर पाएंगे, गाना भी गा पाएंगे, और उनको एक म्यूजिक डायरेक्टर मिलेगा जो उनके लिए ऐसी साउंड क्रिएट करेगा जो उनकी आइडेंटिटी बन जाएगी। और वही आइडेंटिटी आज 20-22 साल के बाद भी हम लोगों की उतनी ही स्ट्रांग है, बिकॉज द मेलोडीज एंड द साउंड दैट ही क्रिएटेड वाज एज स्ट्रांग as how when today's generation or you know, our generation or a generation before that, we still sing रफ़ी साहब के गाने, किशोर दा के गाने, R.D. बर्मन के गाने, तो वो मेलोडीज ही आज वापस क्रिएट हो रही हैं, रिक्रिएट हो रही हैं, फिर से उनको रीअरेंज किया जा रहा है। तो वो जो मेलोडीज हैं वो इतनी स्ट्रांग हैं कि वो आपके दिमाग में चिपक जाती हैं, उसका कुछ करा नहीं जा सकता। सो यू कीप गोइंग बैक टू दैट always, and that is what is happening today. Even today's generation, like Karan rightly said कि 21-22 साल के जो लोग हैं आज, वो जो उस वक्त शायद पैदा हुए होंगे या you know नहीं हुए होंगे, those guys are making dance reels on मेरी नींद उड़ गई है, you know, they, and even Gori, and they, you know, keep making reels and sharing with us and, you know, tagging us so many times. And every time I see it, I get surprised. I said, "कि यार ये कमाल है." We just got lucky, I think. You know, we got such There was a great blessing. There was a sound. divine. Anyone that goes on to become a superstar. There is a hard work and dedication. ऐसा नहीं है कि हमने 1.5 साल तक बहुत training किया था before we were launched. And to give you just a little small little fun fact, to sing and dance on stage live, we have never gone plus in any of our concerts. We have done close to 1,200 concerts across the globe. We have never done a plus. We are very true to our audience. पहली बार जब हमने पहले 10 शो किए थे तो लोगों को सिर्फ हाफने की आवाज़ सुनाई दी थी। उसके बाद then we got breath control. One of the training module was to run on full pelt on a treadmill and sing. So you develop a lung capacity. So there was hard work. But behind anyone's stardom, there's hard work, but there's also 17 months of training. It was like and it should start from 7 in the morning till about 12 at night without fail. So all of this, and there's a divine intervention. And we were lucky with Leslie, because look at Leslie's body of work. Pal, Janam Samjha Karo, Pari Hu Main, his own, something about the way you smile, Krishna, Colonial Cousins. Beautiful. He's created some stellar songs, Yaro Dosti. We got lucky. So all of this, it just fell in the right space, in the right possible way. Plus the other thing is we have different personalities, but
the bond. I always say it's not a band of boys, it's a bond of boys. So if you want to, That's because of his bad English. But this is your time to ask a question because you know he's laughing now. Ask quickly. My mic is asking me कि आप कुछ बोलोगे पे कि यही बोलते रहेंगे. नहीं, मैं बात करने वाली हूँ. Let me talk. अच्छा, so now the reunion happens and you all have come up with some beautiful tracks. Again, one thing that you all kept intact वो है soul of the melody. ये बड़ा important है. तो मैं request करूँगी कि let's listen to something new now. अच्छा ये हम जो गाना गाने वाले हैं इसका वीडियो भी आ गया जिन लोगों ने नहीं देखा है. द एल्बम इज कॉल्ड गोरी अगेन. लॉट ऑफ काफ़ी लोगों के दिमाग में कंफ्यूजन है कि ये गाना जो है रीमिक्स है और पुराना. वी डोंट डू रीमिक्सेस, वी डू ओरिजिनल सॉन्ग्स. इसकी जो खुशबू है गाने की वो पुराने जैसी है बट ढंग बिल्कुल नया है. सो इट्स कॉल्ड गोरी अगेन That's a great. एंड द एल्बम इज कॉल्ड बैंड ऑफ बॉयज रीइग्नाइट. जस्ट फॉर पीपल. होरी तेरे संग संग. ऐसा ऐसा मत कर, मैं डिस्ट्रैक्ट हो रहा बड़ा bond चल रहा है. Bond of boys, guys, for you all. चलिए चलिए चलिए. 1, 2, 3. होरी तेरे संग संग देखे हैं कई रंग, कभी सर्द तो कभी तीखा रे, दिल में वही तरंग बदला हो चाहे ढंग, प्यार ना हुआ कभी फीका रे, कल आज और कल भी चाहत ना हो ये कम, मेरे दिल की धड़कनों में तू ही है सनम, वादा तेरा मेरा जन्मों का, गोरी गोरी ओरी छोरी गोरी गोरी, संगम तेरा मेरा जन्मों का, गोरी गोरी ओरी छोरी गोरी गोरी, वादा तेरा मेरा जन्मों का, गोरी गोरी ओरी छोरी गोरी गोरी, संगम तेरा मेरा जन्मों का, गोरी गोरी ओरी छोरी गोरी गोरी. वाह, क्या बात है. ये आपने बिल्कुल सही कहा टू डिस्क्राइब द सॉन्ग कि खुशबू गोरी की है और इसे एक बहुत ही अलग तरीके से प्रेजेंट किया. लव इट, लव इट. इसमें कि बदला हो चाहे ढंग, बस हम है तो you वही. could feel पोशाक the अलग है. nostalgia. For all you guys who haven't seen the video, we would request you to please go and watch the video. Okay, it's beautifully done by Adil Sheikh, directed by Adil Sheikh, and Vital has wonderfully like captured this. And there are more songs on, you know, on the chart that is going to come out. So does that mean that you So- guys are back with a We are bang? back. So one second Bang and a before half. we move into 30,000 directions again, the video is very interesting. I don't know if you guys remember our original Gori video. It's a very lilting, haunting folk kind of sound with a Ravanata playing. But the video, we look like in the Al Capone days and we're wearing suits and all that. And nobody understood it back in the day. And we, of course, we are creative people. So we experimented, we went lateral. And the history behind that was, and this actually happened, like those days, Channel V, MTV, etc., almost pulled the video off air because किसी को समझ में नहीं आ रहा था कि क्या हो रहा है. In this very Indian song and this Western contrasting lateral kind of thought, the song picked up on radio and did really well, and then the channels pulled it back in, right? So 22 years ago we did that. In 2024, we have not learned from that. We've done exactly that again. So anybody watches the video, it's not matching the audio, but it's very nice. तो आप देख लीजिए. another Which is beautiful why thing- Sharon said, go watch the video. Another beautiful thing of this band जो मुझे लगती थी कि आप लोग इंडियन इंस्ट्रूमेंट्स के साथ बहुत एक्सपेरिमेंट करते थे एंड दैट इज सो अनलाइक यू नो टू थिंक ऑफ अ बैंड ऑफ बॉयज कमिंग टुगेदर. Yes, Sharon. Sorry, I mean, I knew where your question was heading. That's the reason. You want to complete No, your no, no, question? please, yeah? please. She So wanted to know what your basically- birth date was. But, well, So what you're saying is very right. Okay, in Gori we had the Ravanatta and it Yeah. was mixed with contemporary pop sound, and that credit at that time went to Leslie Lewis. And right now, this credit is going to Megdeep Bose, who has done the song, who has done produce the music and compose it. He's also used the Duff
He's also used Ravanatta sounds. He's also used a lot of Indian classical, semi-classical instrumentation mixed with today's contemporary sound. And he's done one very specific thing. He's taken us down key-wise to a very low key so that the resonance of the voice comes out of each. One more thing I'd like to person point on the out कि आपने जो सवाल पूछा ना कि मिल गया हिंदी जवाब आपको अब सवाल पूछो सवाल अब सवाल पूछो मैं आपको एक और चीज बताता हूँ मैं जब बैंड की शुरुआत हुई थी तो इस बारे में बहुत डिस्कशन हुआ था कि हमारी एक अंग्रेजी की भी एल्बम है जो कभी रिलीज नहीं हुई थैंक गॉड तो हमने रिकॉर्ड करके रखा था वो गाना गाना है तो तो यहाँ हाँ गा तो सकते हैं आप। नहीं नहीं वो नहीं गाएंगे it had नहीं, नहीं, उसने beautiful गाया भी- poetry I'll tell you it had beautiful poetry which said you are so far and you are in my car there is a star so let's skip that One minute, part wait. You are so far. You're in my car. There's and there's a star yeah shining star I want to understand the melody now. so see keep guessing It but very rhymes, that's all. बट टू टेल यू ऑनेस्टली इसके बारे में बहुत डिस्कशन हुई थी हमने ये डिसाइड ये कलेक्टिव डिसीजन था कि यार हम हिंदुस्तानी हैं दिल से भी हिंदुस्तानी है सोल से भी हिंदुस्तानी है और हम जो गाने गाएंगे ना वो हिंदुस्तानियों के लिए पहले होने चाहिए बिकॉज वेस्टर्न कॉन्सेप्ट ने बोला कि यार बैकस्ट्रीट बॉयज हैं बॉयज टू मैन एक्सेट्रा they are them they are Americans we are not wannabe backstreet boys they can be wannabe band of boys if they want to sing in Hindi बहुत गुरूर था मैं अपने ऊपर बहुत गुरूर तो बेसिकली बट आइडिया ये था कि हम हिंदुस्तानियों के लिए गा रहे हैं वी सिंगिंग फॉर इंडियंस एंड वी आर वेरी हैप्पी विद दैट सो दैट इज व्हाई द इंडियन एलिमेंट्स इन आवर म्यूजिक Now the big question is कि ये जो गैप पड़ा क्या कर रहे थे आप लोग? Sudhanshu, I want to ask you this. I want to start with you. Is it true that you quit Anupama so that you can get back with Band of Boys? या ये नहीं बोल रहा है उतना इंटेलिजेंस नहीं है अभी तक. आज जवाब दे दो. How many Anupama fans here? Guys, make some noise. Woo woo. थोड़ा जोर से आवाज करो ना यार. अरे भैया बहुत यार लंबे जवाब दे रहे हैं असली का वनराज शाह This नहीं is- जो इतना डर रहे हो तुम This लोग is all because of Sharon. Sharon ने बोला go watch the video. चले गए. अरे अभी नहीं बोला था जाने के लिए यार. हाँ जी जवाब दीजिए. सच में चले गए So, guys, please be serious. This is a very serious interview. This was the best joke of this. Sharon ने बोला वीडियो देखो जाके चले गए Sorry, yeah. जी. Coming back to Why did you quit नहीं Anupama? ऐसा नहीं है मैं बैंड बॉयज मतलब बैंड बॉयज इज होम फॉर मी है तो मेरा जो कमबैक हुआ वो कमबैक एज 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 गोइंग बैक टू सिंगिंग हुआ है बट वी हैव बीन फ्रेंड्स ऑल द वे थ्रू एंड यू नो ऑलवेज बीन देयर फॉर ईच अदर बट मैंने अनुपमा इसके लिए नहीं छोड़ा अनुपमा तो अभी छोड़ा मैंने कुछ ऑलमोस्ट अबाउट 2.5 weeks ago बट ये एल्बम पे तो हम लोगों ने काम बहुत महीनों पहले से शुरू कर दिया था सो अनुपमा हैज़ बीन अ डिसीजन फॉर अ डिफरेंट रीजन आई हैड गिवन 4 years to that show played वनराज शाह यू नो एज एवरीबडी सेड कि आपने इतना आइकॉनिक कैरेक्टर क्यों करना छोड़ दिया बट अब उसको आइकॉनिक के ऊपर का कुछ मुझे और शब्द पता नहीं है तो अब जो जब वो Interstellar. वो ऑलरेडी वहाँ पहुँच चुका है एंड एज एन एक्टर आई थॉट कि यार अब मेरे पास उसको ऑफर करने के लिए कुछ रह नहीं गया था कैरेक्टर को सो आई हैड गिवन अ लॉट ऑफ माय स्वेट एंड ब्लड इनटू इट टू क्रिएट दैट कैरेक्टर 4 years and as an actor I think 4 years is a very long time to be playing a particular character और मेरा पहला डेली शो था तो मेरे लिए और भी ज़्यादा वो you know challenging रहा and I think it was time for me to just you know sort of move on and move on to better things in life like Band of Boys thank so, you what begin was with. it like in these few years that y'all were not together and now? No, but ये that's जो just to प्यार I मोहब्बत- just So wanted that's to a correct that. misnomer, That's I just want to correct that. Sudhanshu has joined the band back. That does not mean the band didn't continue. So if you've heard a song called Nankatari and a song called Abhija, Sudhanshu's not there in the band in that album, which is the Universal Music. We continued doing our concerts and we continued and we still till date. We were touring all of October, November, December, January. So we stayed on the stage as 4 of us and we continued doing what we were. Our biggest strength as an act is also our live shows. I mean, many people who've experienced a Band of Boys concert know that it's a very high energy 2.5 hour of maybe broken stages across the globe. They're saying it's a very sturdy show in a artist conference, a global conference in Bangkok, was it? Or Hong Kong? Bangkok.
at a global conference in Hong Kong where you had the world's top. Sorry, Hong Kong, whatever. Sorry, whatever. Bangkok, whatever. He doesn't want to say Bangkok. Yeah. Simple as that. He didn't want to reveal it. I like how He didn't want to reveal it. Bangkok, na? He हाँ, did Bangkok. not- In Hong he Kong. did not want to reveal that he broke a stage in Bangkok. And for what reasons? The four of us on stage, so Guys, we can do the please, math. This is a very serious interview, please. Sorry, go ahead. You were saying. The that is the effect, huh? Okay, okay. So, okay, थोड़ी देर पहले आपने कहा था about, the female fan following. Who among all of y'all had the maximum female fan following? Siddharth. Well, it's very सबको difficult बहन बना लेता था वो. it's difficult to break Maximum it down because it wasn't a mathematical equation. How many girls like you? How many girls like you? How many girls like you? And why we had a lot of boys also who love the think we had a energy, the huge following for vibe, the So band. it wasn't just a female. And for some other following. reasons also, which we'll. I mean, Karan would love to remember it that way, but we had a lot of, lots. In fact, today a lot more guys are writing in saying, "My God, the energy we've danced to your songs when we were young," and and stuff like that. But I think It's difficult to put a finger on it, to be honest, because one is you have to understand that each of the personalities is different. So if there is someone who likes But I think raw Karan was a passion, charmer. energy. Karan was a charmer. I can tell you honestly. No, I know I'll have to say this for everybody else also. कुछ कहा मैंने I can't say that on mic. Okay, So, to he one might of the- not want to say that he broke the stage in Bangkok, but he was. I knew he you were coming was- back to that. He was a charmer. He Yeah. was the ladies' man, and he was always you can see how sweet he is, and his smile is sweet, and We got it. We got yeah. it, Sanjay. Thank you so much. So for now that I have to say good things explanation. about him. I don't have to. He's an incredibly good-looking man. You So know, to kind of Sure. answer your question, there was this one interesting thing which when we were called manufactured pop, and credibly so. We had this thing where we were saying 8 to 80. There was this barometer कि 8 साल से लेके 80 साल के जितने भी लोग हैं उनको सबको entertain करना है, and they have to like you, and that literally happened. So all of us have had an audience, and like how Karan was saying, our strength is on stage. It's also in strength in numbers, because one guy would sing in the front and the other four would back him, then the other guy would come in the front and the other four would back him. So because of that, there was this round robin thing which used to happen, because of which we would never get tired, but the audience would get tired. So there was always a continuous fan base that came to us. and to answer your question One about second, now you got all the politically correct answers. सब लोग देखो ना कैसे Now to answer your question, to answer your question. क्या question था you मेरा? really want the याद answer, नहीं Urmin? Really? You really want the answer? हाँ, बोलिए बोलिए. Say Chintu. See? हाँ, बस. Let's move on now. Okay. Hi, I'm Karan Oberoi. Hi, I'm Sudhanshu Pandey. I'm Chintu I'm Sharon Varghese, and you're watching Bollywood Hungama. with a band of boys.